Aga sebenarnya ise'na sempajangnge? Iro sebenarnya melo isseng. Na mega tau biasa podakki makkeda, "Tisseng moga je ise'na sempajangnge?" Biasa lalo tu engka moko sara mabbicara makkeda, "Aja je mo sempajang, ko de misseng ise'na sempajangnge." Na melo mi colo-colo tauwe, maga tosi sembarang podangngi. Iya ko engka tau podakki makkeda aga ise'na sempajangnge, tau podangngi makkeda paringerrang lo ri Puang Allah Ta'ala. Paringerrang lo ri Puang Allah Ta'ala, iko makkeda niga tau makkeda, podangngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkeda. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus sholata li dzikri," tattonga sempajangnge untuk mingerrangnga. Berarti ise'na paringerrang lo ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala, sebelum narampe iyaro aya'e, perintai makkeda, "Aqimus sholata li dzikri," tattonga sempajang untuk mingerrangnga, engka jolo aya maddioloi yolona. Engka jolo aya yolona maddioloi. Nappissengi alena. De nappissengi, nappissengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul al-mab'usu rahmatan lil alamin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sininna tomatoa malebbikkeng, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to syukur maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkata simata pangolo ati mapaccingnge. Oleh karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih senantiasa memberikan kita begitu banyak nikmat, dan terkhusus nikmat iman, iya engkae mattugangka ri lalenna aroe, gangkanna ri lalenna iya wettu mabbarakkaewe, to pada engkasi hadere untuk papole dua tellu pakkasiwiang, terkhusus ibadah salat subuh secara berjamaah. Mammuare nawalai Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maliccu-liccung, nasabari nasaba pallebbirenna bulan suci Ramadan, nato pada engka salama lino lebbi-lebbi pamatti ri akhiratna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat mapatutama sari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sininna tomatoa malebbikkeng, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro atuo-tuongetta idi rupa tauwe, ada berbagai macam bentuk kehidupan yang kita alami. Terkadang engka silessuretta depa natama wettu subue, jokkani lao ri galungnge, dare'e, dan seterusnya. Iyepa matu naddibola iye ko wenniwi. Jadi pettang najokka, pettang to narewe. Nekiya narekko to siruntu maladde maddareke. Bateku na bateku na naseng makkareso makkalawang, magi na macipi mopa atuo-tuongeng linoku. Engka toro silessuretta terkadang santai-santai mi majjama, akan tetapi seakan-akan sininna ero jama-jamanna samanna seddi mattuju laleng maneng. Katoro kasi tau simata maladde maddareke, makkeda nappa ka je duangngesso gangka tokko-tokkoku malasa ka si, pada seddi ko de nengka nasalai ka lasa. Katoro silessuretta pada seddi ko de nisseng malasae, samanna seddi ko tuli magala mani amatterru. Jadi itulah berbagai macam bentuk kehidupan yang dialami umat manusia. Akan tetapi sininna tomatoa malebbingke hadiri, jika disimpulkan, makkedai dari sekian banyak bentuk kehidupan itu, pada hakikatnya sebenarnya engkami duang rupa. Nomoro siddi, yeko dena masussa tauwe manyameng, yeko dena manyameng tauwe masussai. Teri iyami ro bawang macenne, masussa manyameng, manyameng masussa. Iyanatu passabareng, iyatu Puang Allah Ta'ala napanonnoi pabburana ri lebo'na iyewe tanewe, duang rupa towi pabburana. Makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah," illau tulukki ri asabbarakengnge nennia sempajakki. Jadi narekko natujuki sussa, pabburana sabbara pa tauwe. Iye tosi natujuki pappenyameng, pabburana sukkuruki ro ri Puang Allah Ta'ala, rigau engkata perbanyak sujud, termasuk ipapole riasengnge pakkasiwiang sempajang. Jadi sitinro pa iya gagawe sabbara siba sempajang. Jadi de tu nulle tauwe papole riasengnge sempajang iye ko dena sabbara. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wastabir alaiha," sabbarako untuk papole itu jama-jamangnge yaregi sempajangnge. Jadi iyako engka tau massempajangngi na deto nasabbara, iyanatu naderri maladde madderiki. Bangngi tauwe ri masigi'e, ko loroi maddarekei. Depa naselesai jama-jamangnge lorosi. Jadi maladde maddareki. Sisenna bangngi tauwe assarae, silolona je le jeppa-jeppa kasi bingkungnge. Bassi atau masigi'e, mainga mogi aja tauwe masigi'e. Jadi pabbangnge turunna salang, kenapa dena sabbara? Sehingga terkadang muncul dua tellu werekkada ri pallawangetta, maderri malewa yang kelinga. Magi pale iyanu, iya ko wite batena naseng massempajang, magi na majama to sipa'na. Lawite mallo lisu lao ri masigi'e to ri suju-suju, magi na to ri pabbelleang. Iya ko engka semacam terjadi seperti itu ri pallawangetta, pada hakikatnya sebenarnya reweki pema paressa-paressa sempajanna, magamo kira-kira sempajanna. Pasti engka marigaga ri sesena sempajanna. Nasaba dena mungkin lesse adana Puang Allah Ta'ala. "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Naiya tu sempajangnge napebelai tauwe pole ri gau-gau masalae nennia gau-gau kemungkarangnge. Jaji ko makanjai sempajanna tauwe, makessi sempajanna, yakinkan dan percaya musti makanjai ampe kedona. Jadi musti makanja ampe kedona. Makkotoparo pemeng terkadang muncul ri pallawangetta werekkada makkedai, "Magiro kasi iya bateku na bateka nassuju, de nengka wella i sempajang bere jamakku dan sebagainya. Magi na to ri macipi mopa atau tongeng linoku, ere wettuki pemeng paressa-paressa sempajatta, magamo sempajatta." Nasaba iya ko makessing sempajangnge tauwe, musti makessing to atau tongenna. Jadi musti makanja toi atau tongenna. Nasaba engka tau napapole riasengnge sempajang, pada hakikatnya sebenarnya hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Yang penting naseng puraka massempajang, selesai kewajibanku, selesai urusan. Jadi engka metto to male tolak ukur seperti itu. Makkeda yang penting puraka je massempajang, selesai ni. Selesai kewajibanku. Padahal hakikatnya sebenarnya tania ero makkeda selesai bawang urusangnge nasaba kewajiban. Tapi yang kita cari adalah pikkui carana ero sempajangnge mabbarakka ri seseta ri lalenna atau tongetta, imma gi atau tonga okko lino, lebbi-lebbi okko akhiratna Puang Allah Ta'ala. Iyero melo isappa. Sehingga ko masala-sala kira-kira atau tongetta, rewaki paressa sempajatta. Kan iya sempajangnge paggoncinna ri sininna decengnge. Na Nabitta makkeda, berarti kalau ada sesuatu terjadi ri sesena atau tongetta, musti engka masalah ri sesena sempajatta. Cuma yang menjadi masalah sebenarnya adalah terkadang sebahagian manusia itu mengambil tolak ukur kebahagiaan itu terletak pada ri sesena waramparangnge. Engka to makkeda, kebahagiaan itu mengambil tolak ukur ternyata pada ri sesena pangka'e. Makkeda, "Iya paja iya o manyameng, iya ko matanre pangkakku." Wedding jaji makkedaki, "We, manyameng ni aro yanu, pimpinang yokkoro," idi'mi makkeda manyameng, tapi malasa ulunnaro. Nasessomi bawang nangkalinga makkeda melo engka papparesse baja ko decau siwenni de namatinro. Jadi idi'mi makkeda manyameng. Mappada maneng tu kepala sekolah e, Pak. Pada mato ko kepala, 13 tau kepala sekolah. Tauwi makkeda manyameng, padahal turi malasa ulukku, Pak. Tania apa to lasa tulu di kepala sekolah, ipikkiriki maneng ero agaga, mallangi anak-anak, engka ko boleh mallangi anak-anak, tau ko sekolah idisi, turi narewaki dan sebagainya, jadi malasa ulu e. Tauwe mi turi makkeda manyameng, iya manyameng, iya anu menna kepala sekolah, idi makkeda manyameng. Iyanatu nakkeda to matoatta riolo, okko mi tu timunna tau makkeda manyamekki. Jadi siwenni mi nangkalinga makkeda engki papparesse malasa ulunna. Makkotoro pe marisesena makkeda tolak ukur kebahagiaan menganggap bahwa iye pa naseng alena bahagia iko mega waramparanna. Wedding jaji ko tollo jokka-jokka ri wirinna galungnge, ternyata engka to matua matinro koro galungnge de nabbajaju, nakenna ariangi. Mammatinrona, makkedaki, "We, sessa pakasi ero to matoae we. Maneng ka tau matinro de nabbajaju, nakenna cekke, nakenna ariangi, sessa tongeng pa ero." Idi makkeda masessa, wedding jaji manyamengmi tinrona ro, manyamengmi naseddina mammatinrona. Jadi idi makkeda masessa tau, padahal manyameng alena. Pada tonu makkeda ri sesena waramparangnge, leibali pemeng. Siruntukki tau matanre, mega waramparanna. Sisenna siruntukki, la ilaha illallah. Mariolopi maddareke naidi. We, Pung Aji. Memma tu tinro tanangnge, wedding Pung Aji bahagia ladde'ni. Makkeda, "We, aja mi te patong, bo, siwenni de nako matinro." Yolopi maddareke naidi, makkeda, "Maga memangngi Pung Aji?" Bolata tu mako loppo mattingka lima. Pada hotele'e, kamaratta engka AC-na, kamaratta, spring bed-ta mattingka dua dan sebagainya. Kira-kira maka de nama matinrota noko, aja mi te bating, Bu. Iya mana naseng matinro maddibola mani otoku ero tallue. Iya to mana naseng matinro cedde engka to mani ero oto melo to mani tama subuh. We, tanggala 1 lalo si makka maga memang ko tanggala 1 Pung Aji. Nakada iya ko tanggala 1, Bu, nalellunga tanggala. Yasengnge nalallu tanggala, Pak, natanggala nalallu cicilang, mega ladde naseng melo waja. Nalebbirengngi naseng nalallungi asujangeng, nalallungi tanggala. Iya ko asujangeng palallung. Iya to menre boleh tutup pintu selesai urusan, tapi iya ko tanggala, Pak, iya mutamaki kamara WC dan sebagainya nalalluki, Pak. Mega ladde mini. Jadi idi mi makkeda manyameng, tapi pada hakikatnya sebenar marejji mato alena, masussa mato alena. Sehingga ketika hal itu terjadi sebenarnya, kuncinya adalah kira-kira magamu sempajatta. Narewoki pe mapparessa sempajangnge. Na iya sempajangnge sininna tomatoa malebbikeng ki hadere, tepakanjaki mui je bawang sempajatta, pakanjaki mui bawang ibadata, musti Puang Allah Ta'ala napakanjaki atuo-tuongetta. Jangankan makkeda okko ati akhirat mannessa-nessa, okko mopi lino musti napasiruntungangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perbaiki ibadahmu, perbaiki sholatmu, yakinkan dan percaya pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memperbaiki hidupmu. Tenro monro ero agagewe ri sesena sempajangnge. Maka ibadah yang dicari di sini adalah ibadah yang khusyuk. Maka timbullah sebuah pertanyaan sininna tomatoa malebbikeng ki hadere. Kega yaseng khusyuk ri lalenna sempajangnge? Kega yaseng khusyuk? Apakah yang dimaksud dengan khusyuk di sini adalah mappammula katabbere na tau lettu mabbere sallana de nengka nalesse paringerranna lao ri Puang Allah Ta'ala? Iya ko anre gurutta Quraish Shihab mengatakan bahwa yang dimaksud dengan khusyuk adalah iya ko lesse paringerrangnge rewaki masija pema pattuju lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu yang dimaksud khusyuk. Kenapa anre gurutta mengatakan seperti itu? Nasaba de metto gaga tau de nalesse paringerranna lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu massempajanna. Degaga tau mullei. Makanya anre gurutta Quraish Shihab mengatakan yang dimaksud khusyuk adalah iya ko lesse paringerrangnge rewaki pema pattuju maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Pangulutta saja Ali karamallahu wajhah, sahabat yang paling diakui kekhusyukanna ri lalenna maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu engkana makkasiwiang sempajang. Pangulutta Ali. Sampai-sampai engka nengka wettu ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta napodangngi sahabat e. Makkeda, "E sininna sahabatku, meloka naseng mitai niga tau kaminang khusyuk ri lalenna sempajanna. Nigi-nigi tau de nengka nalesse paringerranna ri wettu massempajanna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, mappammula katabbere'na lettu mabbere sellenna, de nengka nalesse paringerranna, maka surban ini saya hadiahkan untuknya." Uriang naseng iya sarubakku e, surban yang saya cinta. Jadi iyaro sahabat e kasi napoji maneng sarubanna Nabitta. Napoji. Gangkanna massu maneng mala wejenne. Pura mala wejenne, tame pemeng massempajang. Engka sahabat nappai katabbere lesse memenni paringerranna, taddennai. Engka sahabat nappai nabaca Fatihah lesse paringerranna, taddennai. Engka sahabat pura nabaca Fatihah lesse paringerranna, taddennai, dan seterusnya. Sampai pada akhirnya, satu demi satu sahabat taddenna, siddi meni bawang monro, pangulutta bawang Ali karamallahu wajhah. Hingga akhirnya pangulutta Ali purani nabaca tahiyat akhir, nappai melo mabbere selleng, tappa ningngerrangi makkeda, "Iya namatu malai sarubanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ternyata lesse paringerranna. Taddenna topa pangulutta Ali. Purai massempajang, taddennai, makkedai ale malebbina Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala, "Maga tu Ali?" Makkeda pangulutta Ali, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, meloni naseng lettu sempajakku. Purani ubaca tahiyat akhire, melona mabbere selleng, namka naseng wingngerrang makkeda iya namatu malai sarubanna surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "De metto gaga tau mulle passukku paringerranna, mappammula katabbere'na lettu mabbere sellenna, de nalesse paringerranna lao ri Puang Allah Ta'ala." Jadi pangulutta Ali begitu kekhususanna ri lalenna massempajang sampai akhir-akhir nappa lesse paringerranna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada riwayat lain, pangulutta juga Ali engka nangka wettu, Pak, pole mammusu. Nakennai busur panah. Engka riwaya rampe makkeda okko akko'na, engka to riwaya kenne makkeda okko riawa. Gangkanna iyaro sahabat nakkuragai cabu ero busur e anak panae. Jadi anak panae makkuragai cabu ero gagai. De nulle perrengngi kasi peddina ero tempona icabu. Gangkanna makkeda pangulutta Ali, "Aja jolo mucabui, taroka jolo massempajang, iyapa matu mucabu iko massempajakka." Sekian khusyukna pangulutta Ali, tempona massempajang, sampai-sampai ketika dia dalam keadaan salat, leicabu ero busur e anak panae, de naseddingi makkeda leicabui. Tidak merasakan sedikit pun sakit. Kenapa? Kekhusyukanna maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangulutta juga Umar. Umar itu juga dikenal kekhusyukan ri laleng massempajang. Sampai-sampai iyako massempajangi pangulutta Umar, tassinga-singa, tassingu-singu, yangkalinga ero arona marrung karena menangis. Betena khusyuk maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, okko sebenarnya sempajangnge monro iya gaga melo yala adalah kekhusyukan, maka kita akan mendapatkan yang namanya ketenangan hidup. Maka yang dimaksud sebenarnya adalah, yang dimaksud dengan kebahagiaan, hakikinna kebahagiaan sebenarnya itu adalah ketenangan dalam menjalani kehidupan ini. Yang penting matennang atie. Engka tau mega waramparanna, matennangi atinna, itulah kebahagiaan. Engka tau mega waramparanna, dena matennang atinna, juga bukan kebahagiaan. Tapi mega warampara, cedde warampara, ketika hati itu tenang, itulah yang dimaksud dengan hakikat kebahagiaan yang sebenarnya dalam kehidupan ini. Jadi, okko lalenna sempajangnge melo yala ero gagawe. Sehingga ketika kita dalam keadaan salat, aga sebenarnya ise'na sempajangnge? Iro sebenarnya melo isseng. Na mega tau biasa podakki makkeda, "Tisseng moga je ise'na sempajangnge?" Biasa lalo tu engka makossara mabbicara makkeda, "Aja je massempajang ko de misseng ise'na sempajangnge." Na melo mi colo-colo tauwe, maga tosi sembarang podangngi. Iya ko engka tau podakki makkeda aga ise'na sempajangnge, tau podangngi makkeda paringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Paringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, iko makkeda niga tau makkeda, podangngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkeda. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus sholata li dzikri," tattongeng sempajangnge untuk mingerrangnga. Berarti ise'na paringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala, sebelum narampe iyaro aya'e, perintai makkeda, "Aqimus sholata li dzikri," tattongeng sempajang untuk mingerrangnga, Engka jolo ayat maddioloi yolona. Engka jolo ayat yolona maddioloi. Nappissengi alena. De nappissengi, nappissengi. Bahasa Indonesia memperkenalkan, memberitahukan. Makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Inni anallah." Saya ini adalah Allah, kata Allah ri lalenna Kurangnge. Iya naseng Puang Allah Ta'ala, yang dimaksud alena malebbina Puang Allah Ta'ala. Inni anallah. Pura sinarampe ero Puang Allah Ta'ala, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "La ilaha illa," de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Purasna sinarampe ero, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Ana fa'buduni," sompaka naseng Puang Allah Ta'ala, sompe Puang Allah Ta'ala. Purana narampe ero, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Aqimus sholata li dzikri," tattongeng sempajang untuk mingerranga. Jadi tattongeng sempajang untuk mingerranga, peringerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga para sahabat dulu, iyaro sahabat i, iya ko massempajangi, dia menengadah ke langit-langit. Cinga mana milo yase. Iye mana tu natundukkangi pandangannya ketika dia salat bertepat pada tempat sujudnya, nonno mani ayatna Puang Allah Ta'ala. Maka turunlah ayatna Puang Allah Ta'ala. Qad aflahal mu'minun. Beruntunglah orang-orang mukmin yang beriman, kata Allah. Kege naseng Puang Allah Ta'ala, "Alladzina hum fi sholatihim khashi'un," mereka itu yang khusyuk ri lalenna sempajanna. Maka setelah ayat itu turun, maka para sahabat ketika dia salat, pandangannya tertuju kepada tempat sujudnya. De nanto ricenga-cenga makkue, de nanto rinita-nita maneng ero. Yapo tu idi sesa purani katabbere, lai baca maneng mopa ero sikalilinta. Amo mere lipa'na tauwe lai baca maneng to, Wadimor, HBS, Cap Gajah Duduk dan sebagainya. Lai isseng maneng ero, wah, lipa aku nang napake apa tempona massempajang, iya maneng mi ro tuli nabaca. Nah, iya sahabat e, ketika ayat itu sudah turun, maka pandangannya tertuju kepada tempat sujudnya. Napakanjakini peringeranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, inti sebenarnya di sini adalah bagaimana kita ini sebenarnya khusyuk meringerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka siddi riwayat. Iyaro Nabitta tama ri lalenna masigi e. Ketika dia masuk, pas ada sahabat sedang massempajang. Iyaro sahabat e purai massempajang, nabere sellangi Nabitta. "Assalamualaika ya Rasulullah." Nabere sellangi Nabitta, nappa ni majjama. Pada saat itu, bali bere sellanna pole ri ale malebbinna Nabitta, langsung dijawab. Tappa langsung ipodang, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." "Irji fasalli, kembali dan salatlah, rewekko pi massempajakko. Fa innaka lam tusalli," makkeda Nabitta, "Sitongeng-tongenna depa tu massempajang." Iyaro sahabat e detto namaraja kutana, tettongi pema massempajang. Makkedamiro kapang laleng atinna, "Magiro surona Puang Allah Ta'ala, nasiloloku kasi pura nita massempajang, magi napodangnga makkeda, 'Irji fasalli, rewekko assempajakko pemeng, fa innaka lam tusalli, sitongeng-tongenna depa tu massempajang.'" Jaji sahabat ero kasi massempajang pemeng. Pura massempajang, lepodassi pemeng ko Nabitta mappakkoro. Ternyata ri lalenna iye riwayat ewe, ekka tellu sahabat e massempajang, ekka tellu to tuli lepodang okko Nabitta makkoro. "Irji fasalli, kembali dan salatlah, fa innaka lam tusalli," sitongeng-tongenna depa tu massempajang. Setelah salat yang ketiga kalinya tuli lepodang mappakkoro, makkeda sahabat e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah, saya tidak bisa lagi salat sebaik apa yang saya lakukan pada hari ini." Makkeda basa ogina, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, makko metto maniro kasi bateku massempajang." Makkedani Nabitta, "Idza qumta ila sholati fakabbir." Ketika kamu hendak berdiri untuk salat, iko melo kana sembah-sembah, katabbere ko jolo. Ternyata iyaro katabbere e, iko to massempajang, okko mupi pake katabbere e, musti ipakanjaki paringerranna lao ri Puang Allah, paringerratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu passabareng sininna tomatoa malebbikkeng ki hadere, iyetu sebahagian beberapa ulama anre gurutta toriolo e, iko massempajang betul-betul metta bahkan napattili-tilingi alena mappakkui ko massempajangi. Engka nangka waktu ketika saya menjemput guru tugas di salah satu pondok pesantren di Sulawesi Barat, tamaka massempajang assara wettu ero, pas saya berada di sudut, gurutta manaha pimpinanna ero pesantrengnge marima wettu ero. Saya berada di sudut, jaji matanra wita gurutta. Iya ko de usala paringerrang wettuero, ekka dua nulangi ketakbere'na gurutta. Nappa napatterru, naparapa limanna. Nappa makkeda, "Allah," napaleppang, nulangi pemeng. Napattili-tili ji alena. Ternyata iyaro makmungnge monri napahang. Makkeda, iya ko gurutta marimang, de nawedding ko tappa nakka limanna makkeda Allahu Akbar, tappa matterru tokki idi makmungnge mari makkeda Allahu Akbar, apa maderri nulangi ketakbere'na gurutta. Iyapa nakatabbere makmungnge, iko nitani naparapani limanna gurutta mappakkui. Jadi wettuero ekka dua nulangi ketakbere'na gurutta. Ternyata ero gurutta iyapa napatterrui ketakbere'na naparapa limanna, iya ko napattemma metto tempona makkeda Allahu Akbar, de'gaga Puang Allah Ta'ala maraja, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, nappa naparapa limanna. Jadi napakanjaki, jadi iya kokko katabbere lesse paringerrata lebbi-lebbi perilalenna sempajatta. Jadi okko katabbere parellu. Jadi makkeda Nabitta, "Idza qumta ila sholati fakabbir." Nalanjutkan si hadisna Nabitta, "Summa qra ma tayassara maka minal Qur'an." Makkeda situ Nabitta, "Bacalah ayat yang mudah bagimu di dalam Al-Qur'an." Bettuangenna, baca ero malomo-lomo ri sesemu, iya muapalai. Iya ko de muapalai, aja mualai. Kan begitu persoalannya. Jadi, sikira-kira iya nayullewe. Ko makkedaki pekkoni ustaz, kula wallahu mi je kasi bawa wapala iya, maka iya natu ta'ala matteru, makkeda cocok ga, maka cocok. Rakaat pertama, baca Fatihah, amin, ambai kula wallahu. Pekkoni rakaat kedua, ustaz, cocok sigawala kula wallahu. Maka tala si kula wallahu, baca Fatihah, amin, amba si kula wallahu, maka cocok ga, cocok. Kan Fatihah hukumnya wajib, pappompe hukumnya sunnah. Demi na cocok ko tori idi marima tori kula wallahu ta'ala matteru. Makkeda matu jamaah imakkuttu. Jadi begitu baru jadi betena tu Nabitta naremme tokki alomo-lomoang makkeda iye tona sikira-kira mapalae malengngoe muala iye kira-kira massempajang. Kenapa? Kapan kita hafal, apalagi sengesa'na ero agagaewe, bettuangenna membantu kita untuk khusyuk ri lalenna sempajatta sininna tomatoa malebbikkeng ki hadire. Bahkan yang menjadi problematika dalam kehidupan masyarakat sebagai masyarakat awam sekarang ini, Pak, terkadang iya ko nadapi kasi juma subuh, Pak. Maderri napassakang nale ero sujud tilawai, amo de kasi nullei, amo de napalai, tassaka-sakai nalato. Bahkan, Pak, saya teringat tahun lalu itu engka nadapi wettukku jadwal ceramah subuh, Pak, waktu tahun lalu itu engka masigi na WA ka ero wenninna, wenninna ero wettu wenni Juma. Jadi wettu ero wenni Juma. Na WA ka panitia makkeda, "Ustaz, millau tulunga tabahas cedde masalah sujud tilawai." Makkeda ka, "Maga memang sujud tilawai?" Makkeda, "Engka naseng jamaah okko pae nasengi de nassa sempajang subuhna ko de na sujud tilawa ko Juma subuh." Nasengi de nassa, engka metto tu makko tu, Pak. Nasengi de nassa sempajang subuhna ko Jumai, iya ko de na sujud tilawa tauwe. Padahal iya tu sujud tilawa hukumnya sunnah sebenarnya. Sunnah mi hukumna. Amo tania Juma subuh iya ko meloki sujud tilawa, amo massempajang mangaribi mi, massempajang issaki essona Arabae, iya ko meki sujud tilawa cocok mato. Apa iya tu sujud tilawae, kapan kita ketemu dengan yang namanya ayat sajadah, ayat sajadah itu terdapat 15 ayat di dalam Al-Quran malebbie masuk dalam kategori ayat sajadah. Kapan kita ketemu dengan ayat itu, maka kita disunnahkan untuk sujud tilawah. Amo tania Juma subuh cocok to. Aga pare sebenarnya parellu narekko Juma subuh? Iya parellue ko Juma subuh membaca As-Sajadah, Alif Lam Mim Tanzilul pada rakaat pertama, ayat pertama sampai terakhir sukku. Masuk rakaat kedua membaca Hal Ata Al-Insan, ayat pertama sampai terakhir sukku. Iya mero sebenarnya parellu dua ayat ipassukku narekko nadapi Juma subuh. Magi na sujud tilawah tauwe? Karena sujud tilawah tauwe nasaba surah As-Sajadah pada ayat ke-15 masuk kategori ayat sajadah, makanya orang sujud tilawah. Makkedaki engka ga dasarna? Abu Hurairah rampai. Makkeda Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Nabi. Dari Abu Hurairah, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqra'u fi salatil fajri yaumal jum'ati. Makkeda Abu Hurairah, iyaro naseng Nabitta massempajang subui ri essona Jumae, membaca Alif Lam Mim Tanzilul As-Sajadah wa Hal Ata Alal Insan Al-Insan. Iyaro monro dasarna ro. Pekkoni Ustaz ko dena wapala Al-Insan, As-Sajadami wapala. As-Sajadana tala, meloki gamale Al-Insan na de tapala, tapanrasa-rasa tau monri. Makkeda pekkoni ko de to wapala As-Sajadah. Aja natalai. Qul huwallahu sitala. Tamappakoro persoalan. Makanya Nabi mengatakan, "Bacalah yang mudah bagimu." Iya ko de tapala Al-Insan As-Sajadah tala, iya ko de tala As-Sajadah Qul huwallahu natala. Kan begitu persoalannya. Jadi engka nengka wettu, Pak, salai massepe. Sebelum subuh kita tinggalkan waktu itu. Nadapi massempajang subuh tauwe, Pak, tolleppang massempajang subuh ko siddi masigi. Iyaro wettu ro esso Kammisi i. Ternyata wettu ero, Pak, iyaro po imang nalluppe kapang makkeda esso Kammisi naseng esso Juma. Jaji nalai alif lam mim tanzilul. Nadapi bacana la yastakbirun, sujud tilawai. Iyaro makmungnge engka pahangngi, engka to de napahangngi. Jadi sigaru-garu, engka suju, engka to de, engka suju, engka de, engka suju, engka de. Jadi silawang-lawangeng mappakkui. Silawang-lawangeng. Mappammula engka mi cawa-cawa marukka. Apa iyaro suju e, Pak, cenga mite makko ero to de nasuju. Jadi situju pakkeda pada micawa. De nasiaga ettana maneng kangka makmungnge monri mette. Makkeda, "Esso Kammisi i." No e micawa maneng tauwe. Pura iyero engka siabbali. Makkeda, "Sujud tilawe tauwe." No e pida sigaru-garu ni. Jadi begitulah, Pak, pemahaman ketika orang tidak tahu. Makkeda sujud tilawah, amutani aju masubu di to sujud tilawah tauwe. Yang penting ketemu dengan ayat sajadah. Jadi bedena tu Nabitta mariake makkeda iyena malomo-lomoe. Engka tosi di kejadian apa anggota ero kasi. Loi massempajang subuh digage po imang. Jadi torigili tauwe mappakkue makkeda niga nyane wedding lai sorongnge. Engka manaha makmu tappa sorong ero anggota siddi, nero anggota kasi tappa malinta to maju lo yolo. Sisenna lettu onrang marimangangnge engka makmungnge monri makkeda esso Juma itu. No e tappa malippu. Tappa malippu, wapala muji naseng As-Sajadah. Cuma de mi nengka ulang-ulangi. Iya tu, Pak, ko Juma subuh tania apa to, Pak. Iya ko dene pakkoli-koling As-Sajadah sibawa Al-Insan aja lalo talai. Taman appanna tapanrasa-rasa makmungnge munri. Jadi ero kasi anggotae, melo ka naseng malai, de nengka ulang-ulangi. De o melo malai, engka makmung nangnge munri makkeda esso Juma itu. Jadi napassa mala, Pak, napassa mala ero As-Sajadah. Tempona lalang As-Sajadah, no e makkaluarita mani abacai paccallettu maccenne, malippu kasi natirisi pusa makmungnge munri. Silladda sapa ero la yastakbirun, apa meloni sujud tilawah na de naruntu la yastakbirun. Apa iyaro bace, Pak, mangka tama ku surah Yasin, jaji de naruntu iyaro ya la yastakbirun. Mattangangi malippu jamaah e, Pak, mangingi toni ro kasi kapang, engka manaha makmungnge munri mette makkeda, "Sujud bawang no, Allahu Akbar." No e sujud maneng mani atauwe. Amo imangnge sujud to. Amo imangnge sujud to. Jadi wettero, kada maneng ki ja iko sujud bawang to, puna massempajang to, Pak, maneng ka iko sujud to, maneng ka imam mele parento ko makmungnge. Nakkeda macca meni aja iko to maselang imam. Aja memang je mamaju lo, yolo ko de missengi sara-sarana sempajangnge. Jadi maka wata tu, Pak, makkeda iyena de tissengi salu balu, apalagi mancaji imam, aja lalo tantalo yolo ko makkoro keadaangnge, Pak. Amona soro kita we, gili-gili mokki jolo engka mama tau wedding mopa. Pada tona tu makko monrinna imangnge, Pak, de to tu nasembarang tau wedding monro ko monrinna imangnge. Yang bisa tinggal di belakang imam itu, Pak, minimal orang iya weddingnge mappattuju iya ko lesse bacana po imang. Iya weddingnge lesse, iko lesse bacana po imang, engka wedding pattuju monri. Iya toro aga, Pak, makkukue menjadi permasalahan juga, maderri kasi tau engka bacana turi melo maricappa, addeppe-deppe ko je okkoe. Bettuangenna aga malesse bacana po imang, na deni satu pattuju monri, mabela ko de nangkalinga imangnge. Kan begitu persoalannya. Apalagi, Pak, minimal ero kalau keadaan darurat, kalau terjadi sesuatu pada po imang, engka wedding tappellu passelle lo yolo, iya ko tu igaga tau paddissengenna, Pak, cedde-cedde paddissengenna, maperri-perri paddissengenna, nokkoro monrinna marimangangnge tappa, misalna mettui po imang, deni sallupai lo yolo, makkeda aga je legokan to lotte lo yolo. Jadi de issengngi. Juga menjadi masalah, makkeda iyero kasi idi imangnge misalna, iya ko mattangangngi suju tappa mettuki, aja taluppa bawang massu saliweng, patokkongngi jolo tauwe, apa iko de tapatokkongngi sujud matteru tauwe lattu ele. Jadi minimal kita tahu seperti itu. Kenapa, Pak? Demi kebaikan kita untuk papole riasengnge pakkasuwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya kembali ke pokok persoalan adalah baca malo-malo ri sesemu. Melo tette enneng. Cicapi, Pak. Jadi, Yang ketiga, yang terakhir, makkeda Nabitta, "Idza qumta ila sholati fakabbir, summa qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an." Makkeda si Nabitta, "Summarka' hatta tatma'inna raki'a." Jadi, makkeda Nabitta, "Rukulah kamu sampai kamu ruku dengan tenang. Berdirilah kamu sampai berdiri dengan tegak. Sujudlah kamu sampai kamu sujud dengan tenang. Duduklah kamu sampai kamu duduk dengan tenang." Tenang yang dimaksud di sini, Pak, adalah tuma'nina ri lalenna sempajangnge. Tenang adalah tuma'nina. Saya baca dalam sebuah buku 40 masalah agama yang ditulis oleh gurutta Kiai Haji Sirajuddin Abbas, mengatakan bahwa sepakat para imam mazhab, Pak, mengatakan bahwa tuma'nina termasuk salah satu rukun ri lalenna sempajangnge, Pak. Jadi, iya ko degaga ketenangan dalam beribadah, kira-kira magani sempajangnge? Magani kira-kira sempajangnge? Makanya biasa urampe, Pak, makkukue makkeda, iya ko tamaki lalengnge masigie, Pak, pallawangenna bangnge sibawa kamae, iya ko tite wettu yawana meni 2 menne yarega 1 menne, aja lalo natassempajang sunna. Upatta massempajang sunna dalam jangka waktu singkat, de namakanja tuma'ninana, tidak ada ketenangan dalam beribadah, amo Fatihah le gare mattomani, iya ko Fatihah pasala, sementara hukumnya wajib, magani kira-kira sempajatta? Makanya lebih afdal menunggu orang ikamah dalam waktu singkat, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakanjaki paringeratta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya makkukue, Pak, begitu bagaimana keadaannya? Bahkan ada di media itu, Pak, kenapa bisa ada masjid, Pak, salat massempajangngi tarawih 20 rakaat dalam jangka waktu 10 menit, Pak? Magani kira-kira sempajang iya mana nasola-solangi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenapa bisa, Pak? Sementara tuma'nina, ketenangan termasuk dalam rukun ri lalenna sempajangnge, Pak. Nah, iya makkukue, Pak, tania ketenangan yang dicari orang, tapi yang dicari adalah pekko carana namasija selesai passempajangnge. Nalellummi, apa nalellungi lino, engka mopi jama-jamanna ko bolana mena selesaikan dan sebagainya. Makanya iya ko to melo massempajang, Pak, kenapa orang takbir begini, bettuangenna palomondi mettoni ero jama-jamang linoe, pangoloi atitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uppanna poleki bolata melo masigi massempajang, naluru engka jama-jamang lino maccio, sigaru-garu paringeratta ri lalenna pakkasuwiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir dari yang terakhir. Engka siddi haddese'na Nabitta melo rampengekki. Makkeda Nabitta, "Aswa'un nasi syarikatal ladzi." Sijajana tu naseng pangenasa Nabitta, mako seraka kapa ko makkori. Maka seburuk-buruk pencuri, kata Nabi, adalah yasriqu min sholati. Minnau ri lalenna sempajangnge. Jaji engka metto tu yaseng minnau ri lalenna sempajangnge. Tania bawa yaseng minnau makkeda ko to massu yale sandala'na tau itu madde, Pak. Yale aganganna tau yaseng minnau. Ternyata ada juga mencuri, yasriqu min sholati, minnau ri lalenna sempajangnge. Qalu ya Rasulullah, engka sahaba makkutana, "Wa kaifa yasriqu min sholati?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kega yaseng minnau ri lalenna sempajangnge? Qala Rasulullah, makkeda Nabitta, "La yutimmu ruku'aha wala sujudaha." Yang dimaksud dengan minnau ri lalenna sempajangnge, dena makanja ruku-ruku'na, dena makanja sujud-sujudna, napassukkui ri lalenna sempajanna. Dena makanja tettong, dena makanja rukunna, natettong si. Dena makanja tettonna, nappa sujud si. Tuli makkoro matteru. Kenapa kecepatan yang diambil? Kada pekkoni pale ustaz. Iya ko de kasi ulle ruku ladda, empat di alakkaku gangka tullewe. Apa engka to tu tauwe, Pak? Rukui, dena tokko lo yase matteru bawang meni napasuju alena. Nasappa iya malomo-lomoi. Sehingga dena sukku ero agagae. Padahal malolo taunna, dena makanja mau papakkellianna dan sebagainya, dena empat diallakka, dena pada ko empat diallakka, de metto nulle tettongngi makko tamalokkoki, dena marigaga. De taladde lui rukue, sikira-kira makkeda mapeddi allakka ko maladde karuku, aja na gangka yulle. Itulah yang diminta adalah bagaimana sebenarnya kita ini adalah perbaiki ibadah di dalam sholat. Maka yang lebih parah sininna tomatoa malebbikeng ke hadere, ketika ada makmum marioloi atau mendahului daripada gerakan imam. Dena wedding idi makmungnge, Pak, maddioloi, yoloi tokkedo daripada gerakanna imangnge. Dena wedding. Iya pa nawedding kedoki idi makmungnge ketika imam sudah mengatakan Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Makanya sebahagian imam itu, Pak, imam yang pintar, yang mampu menyelamatkan makmumnya di belakang. Artinya apa? Engka tu makmum imam, Pak, iya ko purai matu tettong nabaca Fatihah, ko purai tettong, nabaca Fatihah, amin, pappamuppu, nappa melo ruku, maderri engka imang, Pak, ruku pi nappa makkeda Allahu Akbar. Kenapa? Nakkitaurengngi jangan sampai masija makkeda Allahu Akbar, ternyata engka makmum mariolo pi ruku daripada ruku'na imangnge. Purai matu ruku, tetto pi na makkeda sami Allahu liman hamida. Kenapa? Nakkitaurengngi jangan sampai engka makmum marioloi tettong daripada tettonna imangnge. Maka inilah yang perlu kita ketahui, bagaimana memperbaiki ibadah salat sehingga ibadah yang kita selama ini lakukan insya Allah menjadi penyelamat dalam mencapai sebuah kebahagiaan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ghafir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara, wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibu da'wa ya qadil hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma idfa' annal bala wal waba wal fahsyai wal munkar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.